Former Chief Minister aro UDA Chairman TR Zeliang toh Nagaland Assembly election nimite aji tai laga campaign kick off kurishe Government Higher Secondary School ground, Jalukie Town te. Zeliang toh 7th Peren Assembly Constituency para NDPP ticket loi kena contest kuribole ase. Zeliang koishe tai etu bar jitishe koile Peren te development kuribole vision thakia toh reality banai dibo koishe. Nagaland Assembly election nimite sob candidates khan campaign shuru kura nisna aji yate Peren 7 AC constituency te bi TR Zeliang tai laga campaign tu kick off kuribole ase. TR Zeliang tu seven time consecutively yate Peren district pra jiti na ahi ase aro 35 years tai jiti kena itya ahi ase aro ekta kotha yate ekta kotha tu former Chief Minister moikhan Zeliang laga Mithun ke duita candidate Kingudi Joseph aro Kengim Khulim tai duijun TR Zeliang ke hilabo paribo na nai, itu ekta kotha ase. Moikhan dikha nisna itya intending candidate NDPP 7 AC constituency laga intending candidate former Chief Minister TR Zeliang tu itya ground te punchi na ase. Tai aji tai laga campaign formally aji kick off kuribole ase. To moikhan jana nisna sob district te bi intending candidates khan tai khan laga campaign shuru kuri na jai ase aro yate Peren AC constituency nimite TR Zeliang aji tai laga campaign itu kick off kuribole ase. Tai logote Senior Vice President, NDPP laga Vice President Charlie Sekhose pra itu accompany kuri kena aji tai laga jabole ase. To apni khan dikha nisna itya intending candidates, NDPP laga intending candidate former Chief Minister aro UDA Chairman TR Zeliang itya punchi na tai laga campaign tu aji kick off kuribole ase. More development aro itu election laga development khan bi moikhan update kuri thakibo. Itya karne moikhan itu formal campaign kick off kura laga moikhan details sabo. 2018 election te ama khan NPF hoi kena jitise. NDPP amar bhai Iyere candidate thaki kena haraise. Koa nisna amar duita bi loss hoise. Ama khan jitise, opposition hoise. Tai haraise, tai la party Nagaland te ruling hoise. Etu karne ama khan Peren Assembly Constituency tu sob manu 100% aman loss khaise 5 sal. Kintu ami apna khan logote kobole mon tu 2008, 2013, 2018 apna khan morom pra, apna khan biswas pra ami jiti kene Chief Minister tak bi punchise. Kintu mon na puncha tu itu 5 sal tu ama khan 4 sal ama khan opposition thaka karne apna khan bhabana, amar bhabana ekta bi punchibo para nai, fulfill koribo para nai. Itu karne mon na puncha itu ase. Hoile bi ek side bhabile tu aji 2023 aku election te bi poila apna khan madot kori aha nisna aji bi madot korile ama khan biswas ase NDPP aro BJP he ruling hobo. Ruling hoile ama khan government cholaile 5 sal te ama khan joa phale 5 sal tu ama khan make up koribo. Gari bi, train bi deri hoi jai, make up kori loi, rasta te speed jai kena. Flight bi deri hoi, delay hoi jai, rasta te speed hoi kena make up kore. Itu nisina, ama khan itu bar, apna khan morom pra amar ke aku vote de, jiti loi, ama khan government form kore kena, ama khan bi speed pra late hua tu make up koribole ama khan bhabana ase. Ama khan district headquarter yate tourist complex. Kunba manu jai kena saile apna khan dikhibo. Sob tribe laga morung banai kena ase. cottage banai kena ase, auditorium banai kena ase, helipad bi banai kena ase. Nagaland te ama khan choita district te etu tourism department pra etu scheme dangor ani kena kam kura tu hoile tu the one of the best Peren district laga tu. Etu ama khan age loi jabole etu sapna dusra area te bi sob college banai loise, ITI banai loise, polytechnic banai loise. Ama khan etia tak cholaibo para nai. Kintu election khotom hoi kena ama khan government cholaile etu khan sob ama khan start kuri kena age loi jabole ase. Jodi apna khan morom kuri ama ke aku elect kuri dile, I'll do my best to translate the vision into a reality. Sopna nohoi kena asol te anibole ama khan kosis kuribo. Rio amar duijon aku milise. Ama khan mili kena, duita mili kena 40 te contest kuri ase NDPP. BJP 20 te contest kuri ase. Tai khan bi bia hoile bi 10 plus pabo, 20 napaile bi. Ama khan 40 napaile bi 30 plus pabo. Etu mathematic calculation tu jane. To tai khan 10 plus pai, ama khan 30 plus pai. Tini hoile without independent, without NPF, without any other small party, government aram pra cholaibo paribo. Etu karne etu bar independent hobi, choto party khan hobi, matlab he nathakibo. Hoi, government te support koribo kole support koribo pare. Hoile bi, tai laga value tu etu bar nathakibo. Koa tu etu karne ami etu bar election piche te choto party khan iman value nathakibo. NPF ki position te ase etia? NPF ama khan 25, ekjon morise, 25 te ama khan 21 ulaise, charta rakhise. Charta te Mokokchung laga tu Doctor Ngangshi tu retired hoise. Tar laga PS ke blessing di kena NDPP pe ticket lobo dise. Titya tinta MLA ase to NPF. Tinta MLA te kiman ulaibo, ama khan itya bi najane. Duita ulaibo na, ekta ulaibo na, kunu bi najane. Aro notun candidate dia khan kiman ulaibo, kun jaga te ulaibo, itya ekta jaga bi certainty nai. Tini hoile NPF party nisa ke vote dia, independent ke vote dia, ama khan laga hat laga dam nathakibo, koa tu janibo lage. Stable government dile development bi age jabo. Aji BJP center te ruling thaka nisna, ama khan BJP logote alliance, pre-poll alliance, seat sharing jatu Naga manu karne eku loss nahobo, Naga manu karne labh hobo. Kile, Nagaland state tu, ama khan tu, ama khan nije kheti pra dhan, sabji banai kena khabo napara state ase. Choto moto hoile bi ama khan Delhi pra lage. Ama khan laga bowl, ama khan laga plate loi kena yate opor pra manga laga state ase. Etu karne aji BJP logote alliance kuri kena ama khan seat sharing hua tu Naga manu karne loss nahobo, labh he hobo. Ihre ke modot kora khan bi, amar ke modot kora khan bi, 5 sal ama khan, amar duita, kuno ke bi eku koribo dia nai. Para nai. Kile mane position te nai, koribole position te. Tai haraise, ami jitise, hoile bi opposition thakise. Etu karne, etu bar tu ruling hobole tu ama khan hoi, sob manu bi ruling hobole kobo. Ruling hoibo, jitibo, sob kobo etia. Hoile bi basis kot pra hosa? Misa koi ase na hosa koi ase? Mathematic calculation. Etu bhabana kuri kena ama khan mili kena sob bosti te ama khan kam kurile ama khan jitibo. Hope thaka tu matlab ase. Hope thaka, matlab nathaka hope tu hoile ama khan sopna te rati ghumaile sopna pai. Rati laga sopna nohoi etu. Hope thakibole basis nathakile etu laga sopna tu din te ghumai laga sopna hi ase. Etu Zeliang manu khan koi, din te ghumaile sopna paile etu la tu biswas nai. Rati ghumai kena sopna pa tu biswas hoi. Etu nisna jitibo koa matlab ki karne janibo lage. Government cholaibo kineka, hosa na misa, etu mathematic calculation jani kena kam ama khan thik bhabana kuri kena nije nije bosti, nije nije sathi khan ke ama khan kotha mili kena thik kam kurile election piche te ama khan flag loi kena biraibo. Flag laga under te ama khan development pabo. Opposition laga flag niche pra ama khan eku development napabo. Candidate bi dukh, voters khan bi dukh, workers khan bi dukh. Ami dikhi loise. Itu pra aji milibo lage. Rio amar je milibo lage koa tu matlab duita ase. Ekta tu milile Naga solution eke logote pursue kuribo. Khedaibo, Naga solution ahibo lage. Number two tu, solution nahile bi state te election tu hobo to. To state te election hoile ama khan stable government, strong government banaibo lage. Itu duita point karne ama duita milise de. Politic laga kotha, party laga kotha kobole bishi ase. Hoile bi itu aji NPF candidate hoi kena bera, independent candidate hoi kena bera, itu ki hope ase? Age kineka ama khan ke loi jabo? Party manifesto, party laga position, itu ami ekta bi huna nai to. Kile kobole nai to. Kiman jaga te NPF jitibo Nagaland te? 60 seat te. Aro independent kot te loi jabo public e? Itu karne tai khan kotha kora tu ki koi ase? Ki kotha koi kena birai ase? Ami huna tu khali TR Zeliang, TR Zeliang, itu koi kena birai ase to. Dosra eku vision kotha kora nai. Manifesto kotha bi kora nai. 15 sal te TR Zeliang eku kora nai. Kora na kora tu dikhibole tu ama khan chuku prai dikhibo. Ami itu kobole nohoi. Itya Kelei sab few points ama khan itu koi dise, itu sob dikhi ase. Itu karne aji ja pele charibi, age jabole te mili kena, hat mili kena kam kori dibi. Apna khan ek din laga hajira ama khan 5 sal kam koribole ama khan mon te bhabana ase. Vision to translate into reality. Itu ama khan bhabana ase. Itu karne sob manu bi bhal hoi kena complete kori kena 27 te apna khan laga vote ngorom pra aro di dibi. Poila nisna ama khan bi 5 sal kam koribole sob jaga te ki pare, ki lage, itu ama khan kosis kori kena ama khan age loi jabo. Age saile kam kuribole bishi ase, kuribo para nai. Kile para nai? Moi khan group alag alag hoa karne, ekjon ekjon ke attack kura karne, division thaka karne bi achievement kuribole para kam bi napara hoi jaise. Etu karne moi khan mili kena kam kuribo lagibo. Moi election kuri kena MLA hoile, moi laga bhabna, moi laga program, moi laga vision bishi thakise. Itu koi thakibole aji time nai. Hoile bi yate khara kura time te, yate thaka khan sob apni khan public leaders ase, bosti laga leaders ase, area laga leaders ase, kunba state laga leaders ase. Mon te rakhibi. Nagaland te etia 16 districts hoise. 17 district banabole etu mon te rakhibi. Moikhan area para choto, moikhan jaga para bia khan bi district pai kena ase. Moikhan para population komti khan bi district pai kena ase. Etu para, etu bar tu Kokai Tira ke uthai di kena, Jalukie district demand kuribo lage. Jalukie district banabo lage de. Monjur ase? Ada tu monjur nai bela. Hoile bi district banai dile amni khan etu district te bohibole ase. Etu mon te rakhibi. Seriously moi koi ase de. Nagaland te Neiphiu Rio aru TR Zeliang tu mili kena Nagaland te age loi jabo karne decision loi loise, stand loi loise, age jai ase. Peren district te TR aru ERA tu mili kena moikhan district banabo lage, age loi jabo lage, banai loise. Aru amni khan vote dibole khan bosti te jhagara kuri thakile dosra khan party khan bishi ase de. Uthai lobo de, loi jabo de. Etu amni khan leaders khan laga responsibility ase de. Jai kena samjhai dibi, milai dibi. Choto moto la kotha koi kena, jhagara kuri kena, moikhan laga candidate ke nagirabi. TR sahab NDPP ticket paise, NDPP te jai ase, BJP alliance jai ase, aru government tu NDPP BJP alliance hi hobo de. Tham, ami khan majority ahibole ase. Apna khan ami khan pra bi bhal janibo. Apna khan hi witness ase. Apna khan analysis ase, ami khan pra bi bhal kobo. Etu ami kobole kam nai. Etu karne independent NPF laga kotha koile etu khan government te nahibo de. Etu bhal pra janibi apna khan. Ami khan NDPP, BJP te we have mature leadership, time tested, crisis manage kuribo paribo. Ami khan chief minister, you can all agree that he is a ekdom crisis manager ase. Likewise, dusra khan bi. So we need a mature leadership. TR Zeliang aro Neiphiu Rio tu tai khan la mojo te internally ekta game kheli ase koi ase. To etu la opor te ki koi dibo? Eku game kula nai ami khan la to. Ami khan to Peren district te to duita constituency ase. Seven AC president ase ami. Tini laga AC president bi ase. Hoile bi ami khan BJP ami khan alliance ase. Etu hisab te ami khan to ticket tu mangise. Tare Zeliang bi mangise. Ami khan yate ERA bi manga nai, TR bi manga nai candidate. Aro NPF la candidate bi manga nai. Etu karne ami khan to alliance ke saribo napare. Etu hisab te ami khan to poila alliance te ja hisab pra ticket na pa hoise, alliance te ja ase. Hope te ase ami khan to TR Zeliang jiti jabo. Ami khan ticket mangise, pa nai, alliance na jaile ami khan AC khan bi, ami bhal biya hoile bi, alliance na jaile ami resign hoi jabo, etu karne ase. Apni khan BJP khan etia NDPP logot support kuribole ase. Kiman all 100% support dibole ase na kinika ase? 100%. Peren AC te to 100% ase. Moikhan etia huna hisab te rumors huni ase ki etu Nationalist Congress Party, NCP tu NDPP laga group B ase koa laga etu huni ase. Etu opor te ki koi dibo? So far as we have already, from our media, we have already told earlier. So now it is NDPP BJP. Okay, so there is no team B, team B or team A as such? No. To sir, ekta janibole mon tu, sitting MLA, NDPP sitting MLA, Tening te ticket dia nai tai ke. Ki nimite tai ke etu sitting MLA ke ticket dia nai? See, this is, ticket are issued, decisions are taken collectively. So that's how ticket went to Namri. Etia hope ase na nai NDPP, Tening te NDPP candidates tu jitibole? Definitely. Definitely we have hopes. So overall, etia TR Zeliang etu NDPP ticket pra ulabole ase. Tai laga stand, nohoile bi apni confident ase na nai this time aro tai NDPP la ticket pra jitibole? I'm fully confident he will come out with a thumping margin under NDPP ticket. Overall, NDPP laga performance this time 2023 te kiman percentage nisna jitibo nisna ase out of 40 seats? Frankly speaking, it's still early. We still have another, let's say, 15, 16 days to go. So anyhow, As been discussed earlier, at least we expect 10 plus our BJP or more, and NDPP 30 plus or more. So definitely we are going to form the government. That is our anticipation at this point of time. Acha, poila ami ke introduce kuribo, ami Haunoi Zeliang ase, Jalukie town te ward chairman and president ase. Ama khan Jalukie town te ward 9 thakise, tate union president ase. Aro itu bar tu ama khan la itu T R Zeliang sahab tu yate Peren AC te ahi kena tai chula te etia logote ami etia tok bi ami tai ke milai kena kam kuri ase. Itu bar bi tai ke ami khan modot kuribo, tai ke uthaibo koina ama khan chairman khan meeting kuri loise. Itu karne tai, itu bar bi ami khan tai ke modot kuribo. Itu bar bi tai ke uthai bole bhabana ase ami khan. Development bi bhal kuri ase. Aro tai tu manu bhal ase. Dukh hua khan ke bi modot diye. Tai la ghor jaile bi sob din bi open hoi kena ami khan ke welcome kure. Ama khan public khan karne tu tai ke ama khan eku complain nai. Tai nisina ama khan Peren district te manu nai. Itu karne itu bar bi modot kuri bole ase. To itya Peren district te, I mean Peren constituency te tinta candidates ase. Ekta independent, ekta NPF. To ki itu takan ke compare kurise koile T R Zeliang laga advantages nohoile bi tai laga stand tu kenika ase? Tai laga advantage tu government tu eni choli bole ase, BJP aro NDPP tu milai kena tai jitise koile tai government cholai bole ase, etu karne tai la advantage tu etu ase. Etu karne ama khan khushi pai ase. I'm confident that we'll come out with a thumping majority. And our opponent, I don't criticize anybody, and I don't know what they are doing now, but I only know that what we want to do and what is our vision for the people. So I believe that people have trust in me and will come out with a landslide victory.